Tsis ua cas, tsis ua cas, kuv tsis ua cas. A Fum, kuv yuav tawm mus hauj lwm sab nraud, xauj lub qhov rooj sab tod. Xib fwb, tsis tas xauj. Ua cas? Xyaum tuaj ntsuj twj ywm qhov no xwb, koj saib zoo zoo tsis yeem pub ib tug mej zeej tawm mus sab nraud li. Txhob mus tom cov niam ntiav sab tod, hnov lawm los? Xib fwb, ntsoog peb thiab mas, kuv mam ua tib zoo saib lawv, koj tsis tas yuav xauj qhov rooj li as. Koj ntag yog tus kuv tsis ntseeg. Lawv, kuv raug xib fwb yawm tam nej sawv daws, nej yuav pom tej ntsis li cas? Tsum, tsis txhob hu nkauj ntxiv lawm. Kuv xav hais tias ua cas kuv tsis muaj txoj hmoo los ua xib fwb Voos tus mej zeej. Yog peb lam nyob txov me ntsis xwb, peb twb yuav tsim dua lwm qhov chaw. Txoj hmoo zoo, kuv zais lus nraim rau nruab nrab ntawm ob lub tsev twb xav kom muaj kev yooj yim rau leej txiv qab zib ntag. Peb tus xib fwb yog ib tug neeg thiaj li thiaj tsis tsaim, yog tsis li nws yeej kaum tes nrog peb lawm. Ntuj, tus txiv neej twg thiaj tsis kam nrog poj niam pw os? Yog lawm. Peb tus xib fwb yog ib tug neeg coj tu heev. Kuv tsis ntseeg li koj hais, nws tseem tsis tau ntsib tus nws hlub xwb, ua cas koj yuav mus ruam ua luaj li ko? Cia Tshoom thiab Niam Cuaj nkawd mus ntxias nws, yog nws tsis qaug quav, kuv mam txiav kuv tus kheej kiag. Koj yuav txiav dab tsi? Txiav kuv ob lub txiv mis. Tseg kiag, tseg cia rau koj cov me nyuam, yog koj xav twv ces wb twv ua kaus lees. Kuv xav koj yuav ntxias tsis tau kuv tus xib fwb, nws tsis lam qaug quav yooj yim. Kuv yeej tsis hais rag. Koj puas muaj nyiaj mas? Koj li ne? Kuv. Tag kis mam mus sau nqe kiag xwb los mas. Kaus lees. Hej, koj saib dab tsi? Ua cas nej muab nws ntsaws lub thawv? Tsis yog nej nyiag xov los? Ua cas nkaj ntaus lawm? Zoo siab koj tuaj txog qhov no, lawv zais nws rau lub thawv yuav xa mus, yeej yog lawv nyiag txhom nws tuaj xwb ntag. Koj hais tiag? Tiag. Saib seb. Ua li mas. Muaj, puas tag nyab no, nws dua twg lawm? Kuv paub koj yeej nyiam tuaj tsim kev kub ntxhov ntawm tshav yaj tshaj no, vim koj yog Voos Fej Hoov ib tug mej zeej. Koj ua li no yog koj rhuav nws lub koob lub meej, koj rov tau tsaus ntuj. Tsis yog, kuv yeej pom lawv muab tus poj niam zais lub thawv tiag tiag li hos. Yog li koj kuj mus tshawb txhua lub thawv saib. Tsis Muaj Fuj, koj xav ua kom luag tej yam xwm puas? Cas koj txuj yuav qis ua luaj, los yog xib fwb Voos txuj yeej qis? Kuv ib sab xwb koj twb tsis yeej. Zoj nws mus. Nug Voos Fej Hoov seb nws qhuab qhia nws cov mej zeej li cas. A Fuj dua twg lawm? Nws mus ua hauj lwm nram tshav yaj tshaj lawm no xib fwb. Sawv daws mloog kom zoo, kuv tau tshawb nrhiav ib co tshuaj rau cov neeg lag ntseg, tab sis kuj tsis muaj ib yam ua hauj lwm kiag li. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj los muaj kuab heev, yog yus haus ntau nws yuav ua rau yus lub pob ntseg mob tsis hnov lus. Yog li kuv haus sim me ntsis seb zoo li cas. Koj sim tshuaj li no ruam heev lawm, yog tshuaj txaus twg ne koj kuj lag ntseg xwb. Lub kev muaj kuab me ntsis xwb tsis ua cas. Nej mloog kuv hais os, yog nej pom hais tias kuv hnov tsis tseeb, ceeb toom kuv tam sim. Txaus, xib fwb. Nqa cov mus khaws cia kom zoo. Nws xib fwb hais tias yog tshuaj txhaum, nws tseem sim thiab, yeej yog nws hlwb puas lawm ntag los yog nws roj ntshav tsis txaus thiaj ua rau nws tsis nyiam poj niam, nws ntsej muag thiaj li sawv ua pob liag vog ntag yom. Ho nkawd, peb twb muaj ob tug poj niam rau nws los tau saib koj mas. Tsis txhaum, ob niam poj niam twb tuaj txog tod. Yuav ua li cas? Xib fwb, ob tug mob no tuaj cuag koj. Koj paub lawm, kuv ib txwm tsis kho neeg thaum tav su. Xib fwb Voos, wb tuaj kev deb tuaj, thov koj zam lub txim rau wb thiab. Yog li nej kev mob ho mob li cas? Txhua txhua hnub thaum tav su thiab thaum plaub tees yuav tsaus ntuj, peb kho puag nram ob txhais ko taw thiab nce pes zaws tuaj rau saum lub duav, ces nce tuaj rau saum mis, thiab nce ntawm mis tuaj rau saum taub hau, nqis rau saum nraub qaum thiab kho mus kho los thoob plaws ib ce, kho mus rau qhov ntawd. Yog li muab neb qhov khaum khaum los rau kuv saib soj. Muab me tes los rau kuv saib xwb tau lawm. Kuv mloog tsis muaj dab tsi txawv txav ntawm neb kiag li os. Tab sis kuv lub plawv dhia heev kawg nkaus li. Koj sim mloog mas, kuv lub plawv dhia tib toog tib toog tiag os, kuv sim muab koj saib soj. Neb hle dhau ua dab tsi? Mloog kuv lub plawv dhia. Kev muab tshuaj ntawm neeg suav tsis zoo li neeg tawv dawb. Xib fwb Voos. Lawv yog cov niag tom tog tsev, kuv yuav tsum rau txim rau seb. Tam sim no kuv paub hais tias nej muaj mob qhov twg lawm tiag lauj. Yog dab tsi? Neb tej leeg roj ntsha khiav tsis tus lawm. Tej pob qij txha pluam tag, thiab tej hlab hlwb raug theev nta tag lawm. Yog neb tsis kho tam sim no, yeej yuav muaj ib hnub twg neb ua neeg sab cev tuag tes tuag taw. Yuav cas thiaj zoo? Thov tso kuv mob lawm. Ua zoo los tsis zoo? Ua zoo los, wb twb zoo los, kuv thov koj. Ua ntev luaj, kuv tuag lawm, thov koj. Thov, wb tsis kam koj kho wb txiv lawm, thov. Tus twg qhia kom neb tuaj qhov no, sim hais qhia kuv soj. Yog hais tias neb tsis qhia kuv yog... Xib fwb Voos, koj cov deev niam ntxwv thiab ntag, tsis qhia los yeej paub lawm. Tsis txhob to taub yuam kev, nkawd yog neeg tuaj kho mob xwb. Ua ib tug txiv neej yeej ib txwm nyiam poj niam. Xib fwb Voos, tsis txhob xav qhov txaj muag. Tsis tas li ntawd lub tsev niam ntiav nyob kiag ntawm koj ib sab, xav tau thaum twg hu kiag niam ntiav tuaj thaum ntawd. Yog ua li cas? Xib fwb, koj tsis saib nws lam iab hiam kuv tiag. Koj tus mej zeej saib tsis taus lawv tom tshav yaj tshaj. Nws lam tau lam iab hiam hais tias luag tub sab nyiag neeg no hov. Nws tseem ntaus lawv thiab tiag. Tsis yog. Tab sis zoo qhov kuv ntsib nws. Wb yog phooj ywg, tsuas yog nws tsis txhob tua neeg xwb, kuv yeej tsis ua li cas rau nws. Thawj tsav xwm, yog hais tias nws ua dhau tsoom fwv cai, koj rau txim kuv tsis hais. Luag tsuas hais tias xib fwb kug txuj, mej zeej raug luag tsuj. Xib fwb Voos, yog koj tseem hu niam ntiav tuaj thiaj ceev faj kom zoo. Kuv mus lawm os, es nej thiaj li tau zoo sib tsav. Koj txhais li cas tiag no? Koj yeej paub kuv txhais li cas lawm. Ntxub lawm, kav tsij khiav mus. Daim phiaj txo kev tsis nruj, kom ncaj ncees tawg lawm lauj. Ua cas neb tseem tsis khiav mus tam sim no? Wb thov txim os xib fwb Voos. Khiav mus tam sim no na. Mus, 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 cia li mus tam sim no, tso, tso, mus kiag, mus kiag. A Xu, koj kom nkawd tuaj no puas yog? Kuv, qhov tseeb tsis yog kuv, tab sis tej zaum lawv muaj. Zoo, zoo kawg. Koj saib, kuv yeej kuj hais lawm. Ntuj, nws hais tias tsis ua cas, teeb meem nws yuav loj npaum. Hej, A Xov mas khawv txiv lauj. Yog, A Xov raug xib fwb ntxhua lawm ntag yog. Tsis ua cas, tsis ua cas. Xib fwb, xib fwb. Noj lub nqaij npua ncuav qhwv no ua rau koj muaj zog. Tsis noj, noj cov no tso quav dub tsw tsw. Txhob hais lus phem lub caij noj, txhob qw lub caij pw, thaum tsaus plab lawv mam tham thiaj zoo rau koj. Qhov tseeb kuv tsis muaj dab tsi hais, tab sis kuv tsuas xav nrog koj tham xwb. Kav tsij noj tas wb mam sib tham. Tau kawg. Cov neeg ntsej muag ruam ntawd ua cas yuav ua tau ntsej ua luaj li. Nej saib seb, lawv tus hom khaj hauv tiag. Xib fwb, koj ua li cas? Tsis ua li cas. A Fum, peb mus saib lawv hom khaj tuaj ntsuj. Mus, mus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv thiab kuv txiv wb tuaj no yog thawj thawj zaug. Wb ncig teb chaws ntev nyiaj txiag tag lawm, yog li txuas ntxiv ntawm no mus wb thiaj li yuav thov hom khaj. Cia siab nej sawv daws yuav sawm txheej nyiaj txiag. Txiv, koj raug txuj ci nkaug caj pas ua ntej. Tus me no yog xib fwb hluas. Es hluas nkauj, ntawd tsis yog yam hom khaj tshwj xeeb. Koj xav tau dab tsi no ha? Ua cas koj ho tsis hom khaj nkaug koj ob lub mis? Kuv them 100 leej kiag. Txiv, kav liam nws. Ua cas koj tsis paub yuav nkaug los? Lawv, cia kuv qev kuv tus rau nws nkaug sob.